nkarengereri bakankarwara ngasoti bongo bukagenda ari ngasoka rusikianga ngukuragu bono nkarwara n'omusacha oyo namuchandite n'ekisimi okugikubatega kinje besa mbaranga gasoka kunya komochori nere bakakamutebia kwera ororo ngaki ari gucha kweng'enta ndiri omusacha oyo ari kumuchanda omusacha oyo namwagete bakakamubunagete kiomogongo akairu Krismariano agasambiririwa kangana rieng'entete lakini tari kweng'enta naramoite nanda aringi nona amago imae bire bingo omubiri naramoite tara nonya ochiete goko naramoite agacha rindi nacha rero ichu mwanyogera omubiri koru Saudi Arabia nacha rero bono isaka ruikire taoni abikumochere bono omusacha oyo nachagete rindi kurama mama kuchiseitu ng'a omusiko mino munagocha nsina gochikutindi bono omogambi oyo osoba munamaete ogoturwa nigwo omusacha oria korora omogambi oyo bono nere okong'etete ndatinde kworora konyukanire bono ntukomanya muna nachaire amaru ng'ora achasomia abana bara kera ngonywara amaru ngonywana n'enyasomo. Karibu sana omwanchi muligere nka TV nena gokwanire koru andonsi asotoligeti koru ratwekire gaiga imeye kenyoro kia bugesaka gotoka imya masike isowoda se county Kisii atwete kubwati muhanuri twakorete oyo Naomi Barongo twachire gaiga gutagira mwisiko mwabo oli twatebete bachiete nere Barongo ya mwabo bachiete nere asenseri ya Saudi Arabia gochikweliga ligari lakini karo baikagari obogima bukakong'a sana bakamokongera eraga ikakwira na gucha obogima bwamokongerete ase nyumba ari gokora egasi paka agatwara ebirengereri bigaetereria igitokoroka ng'a depression paka akachaka gukora ebinto biri bitari ng'ambire normal gose obongo bwaye bwaigete bugatumake paka abadosi bari gose amanyene ase ari gokora egasi bakamwira nigochia obisi kero ire nigochia obisi ekabidi ng'atiga aira nigocha sense ya Kenya omenyera ase nyagitari ya Kenyatta ase amatuko amange mpaka munachite gocha nkagaiga ekero mwisiko mwabo Naomi oria atigete sense ya Saudi Arabia abete kagusira tini gokwana mange tete kosoa gaiga twikire nkamwae atorese ng'aki yari ng'aki obogima bwa Saudi Arabia bwari ng'aki mwisiko mwabo agocha gusira babwate mibango yo matanga gose banyorire direction ende osikorwa ase agent gose omobere o Naomi ikira sense ya Kenya nintutomanye ng'aki emibango barostie gendete nintutomanye ng'aki achagete kurwara kari asense ya Saudi Arabia nene ng'aki tokomokonya gose ng'aki agendere n'obogima asense ya Kenya tobasa gochiandare gwati omogano oyo mpaka omweri wa magetani Bridget Kerubo. Karibu na indo mwanchi muligere na ikire gaiga ase nka ya Wilkista Kerubo twacha gotarera nere mwisiko mwabo kurukunga Naomi Barongo asirete asense ya Saudi Arabia nene nabo igo lero monyene nari gokora igasi asenseri ya Saudi Arabia lakini akanyore mechando osoba kongu akaira na gochaga iga ase nka yae igotoka imeye kenyoreke kia bugesaka imeye masige Eastward ase constituency ya Bobasi imeye county ya Kisii ete tukwana monere atotebi ng'aki obogima bwari ng'ene ng'aki bakorete gose banyorire omobere omwisiko mwabo korugari ng'aki bwate emibango ya matanga. Karibu sana. Karibu mama. Anje nkubere nirimbia muna soko ng'aribaga mwisiko muntu na ikasiri tukoria rero rie chuma ma tarachi wekagabu marieta ukamiri ng'aki okoroko marieta nguru Wilkista Kerubo manga neiga no enka yao no enka yane bana bali ngogwata mbwata abana bane amura batatu nyarukeye
ntwari ngase omochiuria ase mwezi 10 bwoye gari asasogete bagatoeresa ng'a bado morakora mibango koba moraigwa omobere korwa gari lakini naende ng'a nokwari ngororo bono ntaito totebia esabari yago gochakera buna kwaruete gaiga okagenda gari amo na mwezi 11 bono muna naruete iga yaringe akiyari December gose yaringe omotinyu onane musibati kurukuga mbuya agachaka akarora obokongu bwane rindi muna menyete nkaga iga muna ntabwati ase nkorema muna abana bambwatiraniri akante naya inchungotebi akang'ati baisirinde muna iguru ya sauti gocha akaha omwachenti namba yane agaturangiri gochi Nairobi tukagenda agu twachete omotinyu onane tugasiekirwa Nairobi agu omotinyu ebere togocha kogenda sauti agu tukaenda omotinyu 11 agwo ase mogosiekerwa nare esukuru twasiekeretwe Nairobi oye training training tukabere training emitinyu ebere kero twaru Nairobi tukagenda sauti bono na sauti nago tugasiekerwa korwa omotinyu 11 12 January tugacha koenda egasi ngacha koenda egasi chitariki 27 cia January ngakora egasi emitinyu ebere obogima bogankong'era ase narenge enyomba eywo nachiete kero bwankong'era nkabatebia bakang'irani gocha obisi kero nacha obisi nkaeresera rende abanto abwo abakwire rende abwo bagokora obisi abwo muna nimbwate obokong'u ntigete abana bane bari boka ase naruete omochie baibori mbaiyo bakwete ngatiga abana babere nyomba abamura boka oyomo are 7 oyomo are 8 bono inche gwaka esabu chingaki naruete iga omotinyu onane na abana abo bane ase timbwati nare korema nabatigete endagera nabatigirete yakorire ki ase ekare yaerire na oyo ore university nere nataete chibesa nkobaeresera bono chibesa echi nakorire ndemo okong'a ntomere omwana oywo okakare university akimwakanere efees naende tachikoirora abanto abo bono bakamanya kombera abakong'u bachieti kong'a chibesa ebirengereri bikambwata buna natigete abana bane boka nyomba naende buna bono bangete koigwa ebirero biane bang'e chibesa nkarengereri bakankarwara ngasoria bongo bokagenda aria ngasoa korusia chianga nkokura agu bono nkarwara bagasoa rende kondoseria emeroberi yane buna bandosereti inche bakabwata bakang'irani Kenya bokong'u kiose kwari goetera nyomba koba gwatebire ng'a enyomba eye nkwabwate eshida bokong'u kiobo kwari goetera nyomba egasi yaringe enyinge egasi eye yaringe enyinge okorara chinsa isato chioka gochaka egasi saa 11 naende mpaka saa 10 ya botuko gwatebiwa kwarara ake igo naende kwabuka ekemambia gwasoa gokora egasi endagera yaringe enke naende buna nabaretu konyora tindabwana buya konya na emitinyu 3 iga nakorire kero nabaretu okoruga iga nkwabaretu okamenya kogenda nabaretu tinchieti gokora matuko aria aganeire nare gokora nkwabaeresete aba agent bakwirete ng'a norwarete bado timbaereseti gose nimbarire sauti aria nonya nachiete nkarwara bakang'ira nyagitari bagochi konchekia omobere bakanyora mbarire bono ekero naika omochio oywo ase narenge bakabona omaete ekero obarire yaani otakeire onyore endagera enyinge oragere naende okore ki okore egasi engusu bono inche kobaeresa banto baria mbari koigwa nkairaniwa obisi kero nairaniwa obisi abana mbasoete kong'akera esimi korwa mama enchara yatunyarire ntobwati kende oyo omonene okong'akera eschool fees mama ngoeterwa onde amatemu ngachi kobaeresera mbachieti koigwa bono nkarengereri bakankarwara nkabasuka nkabibarimo ekero goetera amakong'u aya onsi ase enyomba eye oyo okoirete ororo nere agent mokobaruka chi agent barabwo nkobatebi mwarenge nabaeresete bono mbachieti kofuatiria ng'ana erio ekero bacha kofuatiria ring'ana na ekero narwarire nabasukire nabaire barimo nduseti chianga nde bosa bono nari bachire gotebiwa buna omosubati oywo orwarire obasukirwe akorusia chianga bagacha gwakirwa esimi na omogaka one akarira ase bare akabatebia lakini buna nde iga timbwati kende na kende omosubati oywo one nakaete buna nkoenda arachi gonkonya anyore chibesa rende tokonyera obokong'u tobwate bwa abana akanyora rende orwarire bono karwarire mware gwancha mokora amasikani momong'iraneri rende akarira ase bare omwachenti oywo agakera abanto baria esimi bagankorera emeroberi yane bakang'iraneri
je buna ndiga na berete sauti tindu chibesa ya sauti buna nkini kijari korro ngo twakanire tinyero chirende nje buna nkubaere tinyero nyerore kero na ko jakubate nganga kane bakanga mbachiti kungakana one kero na chana ikaga igana aralire litukiri mu Nairobi bakamenya kubwata bagatumira umusacha onesi 40,000 kero bamutumire chibesa icho na kiakore tumurubiri akanyirira Kenyatta au andi nabwati kati akwirende ye na chef ikandwa riri mitinye ndi muna namenya teigo gocha paka muna naikiretiga bono anyago yani anyeresera no muswati umino nera nakorete natesegete ekaro mokorunkaga itandara kuna chake ekaro mokorunkaga ngwachite ni sister yawe uri barongo yawe tuachieta mo igentu kiagerete tukagenda musiku mtabwa tobokonguo yega gumusacha yangu nyakumumyo one kagera nkamote musiku mtutiga to ichori tokore kitoende kama tukagenda wekaro mwachiete chinyomba mwabege tukira omuntu chinyomba aho mwachiete mwaje kuumirana lakini ngokwana mwali ngokwana tu alengera kini obisiero ne yamo yalenga ekaro bono kwa chandegete nyomba aho gachoga kira agent esimi mba correspond baka ikabidi omugako umenyete gaiga umenyete ngisiare gose Nairobi ari akagenda mpaka kuri chi agent no kamenya gocha okoreta process tuira se process iri kurusi kunyumba omanya gocha koirwa bisi nyaki ari ngiraisi yarengi yaya njalengi raisi nabwo kero barara naruna so iri kurwara bono bakangira ni obisi obisi ngo chikubaeresa nambali koigo bono nkarwara pinga be bali mona aruti nare ndi kwale gukora nyumba bintu kebi kwale gukora nyumba se nalengo kuro narusi cyanga nyumba aiguwa bisi obisi lakini taje so mwarabu gaiga sikwara bakore gasi ti mbo mwarabu obisi narwalirite mono narusirite cyanga kini barabungo guita baringi ko ngita kora kumba ngititi ndaba ngacha tatigo bugima bure sai tubura kuna bakong no bakong bali ko koira muna muntu maana aya mbali ko koira obugima bure sai tubura muna bakong sana abana gasi okore nyombe nene abana no bari ga bigona yokora kiregendo nayo okora gutatigo kuruga kura kuno na bakwero sedi ndagira yababuka banja bakurusiri bako inero kuri utali ntobwati busori wali wakorosi ndagira yawe yaya nabe kubwati bune nyomba okwanda bono ntibune nyomba inachite abanyene bali kwero sedi ndagira banja bandusiri banga eli bako aneruko kwa ina amazi ko nandi kwacha kuganyira bake chinsa barako bigoya ni gento kya kuchanete mono ne gasi yali ngenyingi igasi nandi buna nabale tu ndagirenke ni birengere libono by'ikibesa ntaratumira abana muna narutike gumutinyo nanuroje nkabuta chinga kichinyingi nkobaeresa gakirinda abana bana bakachandikiti bakanga bali koyo none agent te yanya go yani ba responded baba tabe ngaya na agere tu mwa agent siminga mute numa ite na kweresa ngo kya koro alingi kuruku ni korasi okay okamote buno chandikiti nkamote bibune kwandu sitinga na kweresa te guru muna natika abana bane boka ntubwati kende naje takarati michi akanyora kende nkeya inyumba yuka abana ntikite gagu bono tachiti ko batei bangi chibesa chekero nale ntundu murwire ntaro chikende nalibacha gutuma 40,000 bagatuma gochise namba y'umugako na ngacha kuiriro nyagitari igo Nicholas uyu ure mu agent ukoirete na chitemba kaga igakarora no menyetega na chita karate kero tukali sauti na chita karate michi yite munisi tuaru ngakiere na chita karate ekora koire turoro ngote runde nga mwe gumore chi contract mwasai eko ase contract imba gotebeti gasi oboneta gukora ni iga chibeso gocha koe gunichi musite kwe tu contract tuaya tugasaini lakini batotebeti gasi gukora ni yanyu ekora koigete onero aro kwaje gukora nera aro gukora gutetiga gukora chinsi nyingo tadi kurara barabu bali kurara ukuragira bakuragira ryuko bintu gosibi kintu kyabanki yo gego chafuka konya gosibi konya gosibi anyane nyombo gosibi wasibi goro wasibi nse wasibi kwerende maga kwerende yiga ngotali obworo ne gasi yarenge nyingi ndinde nande no korengera likuwa abana muna natikite boka utabatikire abana batigeta abana boka abana barendete nkaga aya nabo bali boka muna baliga babiri nyaruka nyabisase yako soma secondary secondary mura ako soma kadro university na soma bana batigite boka babiri
bono inyaroka nero yare korinda abana bagwatigite nkaga enyaruka emenyete ime boarding yari amenyete ime agoche rusa goche banyora no bari rende bamenya na barabo igo bo nabo baringe boka bamuraba twanyoraga nyabuka ona ebinabyo birengeregeri ya gutangane tukalengerenga ki abana bawo bamenyete nkaga iga ugachaka kurwara lakini chibesa chiro chungwakanito nkwari kubatumira guchankaga yose kwatumira umugako uchi akonya abana mbesa njetingi chibesa abachite gutuma nyuma narwarire na ikire Kenya nararire Nairobi ritukirimo nari bachite gutuma chibesa chinakorerete emiti ibere nari bachite gutuma kwa mnyeta Saudia 2 months chuko amatuko nari nachiete ororo nachiete mutinyu 12 tukamenya tutari gasi emiti 3 okuru December 3 months more obisi turobisi agugasiete iyo ukoragera muri obisi ukoragera kurukungo twabaringe mechere yabo ero mwari kunya kuragera mpaka muganye umuntu gocha kubaira nyumba bama kokonyora umutu ucio amaya gukurangirire ndogenda arongo twabaringe ndagira ase ndagirire enkongu arise gwachire gukora igasi enyumba noyo igasi ire enkongu ase ndagira koego wega nyumba inero yoka kwari gukora igasi nene bakwirete ucio cyo gukora igasi nende nyumba ende gose ya mwesi ko mwabo ye family nero chemba nkonyembara ikirisi bakunyire nyumba ng'ara kari igasi yaringe nyumba iyenyu aine nyumba ya muyoka kwa kolete gasi mwesi ko minore ngwete chinyumba isato akolete nchine ye matuchere na mutigitoro nera agacharinda agasoka kunya kurira muno chandikire umugako na mbisa nera ari kunya gwakire isi uyaroro kungango ntebi andi nati komenta kurwara bona akanya komote lakini bona ekero musiku yo mtu nakuri mitinye bire yani umusacha ona akamanya kuchakara osiendagera akangankari akamanya kunkaransi agasoka ntene numete numusubati umino kuri nkumuburi gakirende tomutanya kontene numusubati umino onyako gwakire simire ndongeresere munana kyakurira bona naryanyigurite munari kumwakire simi munari kunakurira gucha bona nkamutesa bona rindi nkinda achenkora nuko ayekuru mwenda Saudi mwachete nere ero mugako na toreste nga baigwana netigagenda ayekuru baiga ndona rokoka netinga to genda Saudi ya ncintu igwana nti no musacha one agantegenda rindi tubwatirane tosomia abana kyara abana batubwatira nyege ntekenene na abana na agaiga asite yonkurimo kenene muno kyangirite na abana ekero moige tokero muntu akagenda nyumba ya ese pare lakini nayo mutangani kwa rueto obisi ogatiga mwisi 10 obisi eri ya nero utanganite kwenda akagenda chitariki 22 njenga genda 27 January nekere ko kwera so bugima amenyerete ngakibwaringi no bokongu bwaringi ni fagiti onyore ndirisi miyane yari ingi biyeta asarigete abana ari kubaigurira mu iguna kurira akarira bakagako nanda asasumbukete mono ninga igo obisi atarachi kwenda nyumba na achiete gasi akaira ni kubona gucha obisi obisi ano ari ritibaka no akwire to obisi asi bagotebe ngenterete no obisi tari nyumba y'umuntu obisi one kine kisinyete no obisi ga ngakiari kwengenteroro kera abantu mbaringo obisi ne watasa abantu bakora chitongu chikwire ndiko senga mune sukuru abana bakurara chitomo karamo kwana nere kunya kwera sarari ngenga utamenye tibuya abarere takalironye ndirisi myane tali metena bana ali kubachi kwirende chifuisi chiri buna ali kurira akalera bakaga kwagante ikirwo nki ali korera erende bono muna achandikite mali obisi n'umusacha oya namuchandite n'echisimi okuti kubatega kinje besa mbaranga asa kunya komochori nere bakakamotebia kwera ororo okunya kurira nito kumukani gakino teba na iruti besa tingeri chibesa kwa iruse ino kwirira okuti kumukani nje nanya gutuma besa kuchikatali kuwanja ono na babu atite kumuna chibesa mukari gutuma ibona bakorekana nge stress enene ya muitete ne stress ya kurunkaga iyo musacha oya tali ya barabu bali kumuchandagaye umusacha oya mono ne rogerete kyagera aliko mochori bupe nyore ndirie simiere oni janie kukwana mangane eri yae bono nyabanyerenta era kwerese no nae mbakuku koruga iga ngakibamenyete no mugako amanya gocha kogenda ugima bwabo mbwari engi buya ono muna tata achitaga kwa ebwa chitiboga konga saiti
kera tata ari kuigwa muno moitire wenda rindi na no mugambi osobo gwika na maiti muno musacha uyu no mokong'u ari kumoita wenda umuriboti achikumukani umugambi achikumukani ataka goitwa umugambi musacha uyu no mokong'u no umugambi no umugambi gwika araeresera obokong'u bwa musiko omonto paka mokong'u no obokong'u bwari bwa musiko omonto obokong'u bwari nginya musara kwa msani go mugako bado nachandete mwesiko ngino nyatararuga iga anyumanye kogenda namuchandete no nyasaye tugusaba anje aturindira abana simba kule skuru bana babiri bari form 4 oyo form 1 nyaruka form 1 abandi 7 babiri namba 5 abwata atigira maiga abana batano mugako yoye gwatebire chibesa nchire bali kubuna mwaje gutumira chibesa mwesiko ngino kuruga Saudi Arabia amutumira chibesa litangani akali musacha yakali akamutumira chibesa cyo gokonya abana akali chibesa icho raundi yakabira akatumira musiko uyo mutoro wa makoti 37000 musiko mintu na maita account yaye agachibika account musiko minoro yo musiko muntu na roro makoti uyo bai namba yana okay nero yubono agachaka kumutumira era bona ndima mutumirete no musiko muntu ndima mutumirete chibesa akabika account yaye rindi aka ipini nandi nere ibali kubuna lakini rindi nachitaka baba karusi chibesa icho akangu nachite umujani musiko muntu nachitaka umusacha uyu sabo kepi akarusi batecha mwesiko ngino nachirusi okay nonyera omonyana natatebe ntokwanete n'abantu bagari bagatatebe buna bakuligire chibicha chia Naomi umete yose kwarorire biche Naomi asungire egento kerasungire gotiga gakinga useni bafu alenge abagota barabumba yegeneti ng'ana Naomi na ngentete yani none kerati nene iga okorora na ba mungentete bakamukumba amaguru iga twanye bana bari kukonya ngaroki naso akurira bakanyisa kurusi nyane kwanyoroche naona je ni nyoroche muna abekire iga naso agatiro meme muna abwatito kabako iga muna kumbira amaguru Mete Naomi pole sana kwanza sio usilimu siku mnone nene barombe yao mwamenyire nere miaka mingi nende more close kwa more twins bona Naomi bunoroche muna mwakinire nere mpaka boniga na twale birenge bibyo kwa ngento osonya ugotevinga abo gimabona bwa mwikire bwa mokongire tata ite nende kumenya sense engaki ari gucha kwengenta ndiri umusacha oya ari kumuchanda umusacha oya namwagete bakakamubuna agete kyo magongo akairu Krismariano agasambiririwa kangana liengentete lakini tari kwengenta bi noroche nere monyene nonyo bugima bwa lingo bokongu ni nkoruga iga bwacha obugima nkoruga bwa lingo bokongu saiti onyendi yango ngenda kangani ga engenterete kera tari kurara wiki nyumba matukabira 3 na ndio bwanja matukande no kumnyokani we kwa ndurara isi andurara na ndi mambyucha andi studio ansa kokole ibintu byaye sachinde tata wendo kwana nandu mwabira nara moita nanda alinge nona amako imai bire bingo umubiri nara moite tar no nyuchite goko nara moite kuruga iga konya nachandike sana kamanya go decide ere tigagende gari ayiye nyumba na guikaga ari bado chisimnene kumubwati chiarindi kumubwati kuchiorora ari komo chori bobe anko chori bobe tigango kanya mangana makongo ayo kero koiranite gocha Kenya agent yao nere yao konye tukairana agent himba sangiti no musacha ona akaba mokongo kagera nkairana rindi na inzo musacha ona akambwatire igura akangira nyagitari bino koigete Kenya igwachete nyagitari beko akangira Kenyatta kamenya rori mitinye rindi akandu alinzi oni ntukyagera tandi nkairana guchandara kora mario na makweli ayu akantegenda onye kubutira ka ororera nirenda abana ona kikoiranete gocha nkaga konye nyagitari ndi na rabutire nyagitari amatuka mankuru na achete nyagitari wagotebe problem yao nere achete ngarengera libokanga kali kwirende bongo bukacharuka arafu kuruga abu bono mebango kigose chi agent cyaba kwanichwa mwakwandiramo na barabo mepango kiba bwate bara akorire mepango gocha bakuna ukwanira na rindi sichisimime muna bamotebia yani muna bamubiro ubiryache barubiri gocha bachire ba situi nini mwatebe timu kamubika
akabeku andi mbali nandi bacha ubekiru kabere na Citizen bono nakiyagerete agacha rindi nacha rero ichu mwanyolire umubere koru Saudi Arabia nacha rero bono isaka ruikire town yabe kumoche ara tukoru Nairobi koru Saudi Arabia agaika Nairobi nenda arusi Nairobi abe kumocha rigaiga umanye ko banga matanga bono nacha na igwete nga mugwate bado ominano asa gocha gutindeku tumeti gose ne family nga kimwa decide bono musacha uyo na chagete rende ko kurama mama kuchiseitunga musiko mino muna gocha nsina uchikutinde bono umugambi uyo sobo muna maitu guturuba nugo musacha uri koro umugambi bono ne rokongete tenda tinde koro konyukanire tatinde ko inki agukande nende gose ono obwo obwo yuru cha bana bago tiruru cha bana bago chikokora form 4 bire na abana batana bagima ono korora anda gacha gasuka bona agati mabona no agocha kugira abachite bakamurera muroche babana bali na bali gari ngakibagocha ko bamuroche ngana balindi au bulindi bwa abana bali no bokonko somia abana ono ntukumanya muna nachaira marungu aracha somia abana bara kera ngunywara marungu nywara ninyaso andi muswadi mutunere mono ule wasomia abana abwa bari ko bwatera nere ule wasomia no nje nere onsomeri umwana uyo no monene twale ko bwatera na igatwaye na nachibese byombe ongakanira ruchitimba atikende ongakanira bono muntu no nje ni mumise gitemono kyagera timbo atikende ero gankonyire mono na tata ono gasine ngo kora to konete no agent uyo Nicholas obairete ko rugaiga na tutebinga na nabo gwachagite kuchanda igo barabumba manyitinga amangana y'abantu bagoteba se mitandao nga misiko mino na chandire gose na umwe bakanire koreto mubere ko rugari nabo gwachagite kuchanda misiko mino na bachagite kuchanda ku rugari aho tabanga ifamilia ye no koranga teri boronge mubwate ngamuna obo bari mu gose ngakindabeke tambuneyo no bo maina mangana ya Nicholas akotoresa Nicholas akongainiriri ntusito bali moteyo na muntu teyo nyakobekero no sito no na manyinga ndisito bo bali momboyi yaya in fact no ana yotike anyo otika abana bawo boka batabwa tikende bako obatigete nyomba agagugo bayende metienyi no ene tano otanya ko batumira besa o maana na bogo charo ko akiri digayo monyene stress yawe nero ya stress ya nero ya ndusiti yani yagerete nkaruara uroche gaiga minyete baibuli mbali moyo bakwete bose na mama sito nere bikuri tata nere nakwete nchigwake sabwe sobo konyi nkorusi paka bokonya abana abane ukabura nchikubayeresera ninde ntume ngachi besa cyane ntume ku Kenya linda abana bane bekonyere bakanga ko ngachi besa nkarengera libakanga charuko bongo no mwana urucho munene natakire school fees nandi ngainguchi kuchakira nandaira nachi kuchaka mwete university kutaka nititoko kora mate ikino kikiagerete nje nkarwara mono ebirengere bya ono byagerete bya abana bawo nebyagerete ukarwara abana bagerete nkarwara none go muntu atakwira ni Saudi Arabia nira cyaya tinkoire na tiganchi mbega ninyu nindi nintanjikende ninyu amacho kakugichandu cha abana bana ne sister yawe yosirete Naomi norusenga atari gocha kugenda Saudi Arabia tangamo yali ngatakwete ngamo yali no nyuri kunya kuminyokiwo ngamo yali to kwa advice montagenda nje ya tingu oyo rasiereri nere na bakwenda umira tingu advice montara una ende Saudi Arabia nje na chite nkero le rubu ase obisi yemualinga abantu no bala bange bado abantu nabange basiekere aba Kenya nabake abaganda na bara abange n'ikikabira kindi no mwocha mwasekero babo ndo kwirani bochanga ocho irani go nabali babo yo kurira contract airane oyo tarakora still pato no akobera mpaka nenda nyole gasi ngo saba kwa mono nkuruki uchiaso muntu tulirete nimete bona munakwira ndego chankara iga nende unagwachiete toranyora kinde ose gwatebete unakwira nete nende kwanyore nka situation nabere tora change situation yanka ili unakuwa bwete ngo kugenda at least nkwira no amaisha change nkaga iga nabona bwite nanko change ndo muchioyo bona tinchiti ku change maisha na ali
bono inche ngosaba nyasaye nchandorera amabera amente chinguru na inche tindengereria omwete nabo okorengereria nangoika naria nasoa gosituka nkonyora moisiko tonasituka bono inche ngosaba nyasaye nchang'e oboreme yaani oboremo bwoisaine gose ninyare konya nonye na chinguru ng'ende ekebarua ndigerie abana bane. Muna buna koiranire iga niki barua gokora mugakorwo ngasikia gokora Skiri kagokora Nairobi. osaba kwao no omonto okorigerete nabo oranyora onde nabwate egasi arakoe gose nonye boneka buna mwezi 12 etiruga iga mibango ya matanga bado nimate abana bari atigire magiga bado ngo barenda muri ende gwatebire omogakuri oyo etabwati uwezo yokorinda abana bari buya buna ebwenerete ase omonto torigerete ng'aki orasaba Bono inche nyasaye ngosaba oyo oranche gonkonya nkoro. Iyo ni bono iga mwesanekire buna omobere ochire Kenya bono na emibango ya matanga mwoko Emiruru yaye esanja enuru obotwerere buya kende ngiyo togoka. Asante sana so kwana na into twachire iga by the way na atambe kurumate gari ende mbura yatule sana na kikiagera mpaka twabaige kama twacha gukora story na bwirire bone nobate namba yesimu ndi naro ratake gukwana naye akonfirm nonye na matanga use umuntu ratake gukonya nkaga usakonya abana ba musikomi ina ne namba yesimu 0707 84 30 77. Marieta nguri Kistakuru. nawe koreta iga Marieta. Okay. Asante sana naende pole asa usiri musikomi Asante. na usiri nyasaye tigandira kubali mwacho baligira Inka TV mnakoigure na watu wakorera gagu story ya mwesiko mwabona ominere barongo yae korunga Wilkista Kirubu mnakoigura kweresa gaiga Naomi na gwatu bokonkoru gaiga chi stress nchi alengo nonye talinga no kogenda gali Saudi Arabia na kwagete nga Naomi acha konyore mechana koruga iga na chandegete taminyete buya no mugakoe mpaka munaigete igo bagacha gotebigu habari chiyo gosira kwae nende mbaige neti nonyero munye no tebirenga tegeneti nga Naomi na ingente tegosena isungete barochenga amang'ana nari atwatari gotebigu boronge muna yaringa nende geseki yake abirenga muna twakwanirete agent nende twakore story agent ya responsive ya mobero Naomi onyagire kwa baba wika asise ya Kenya one nkonyogeta bale ku Nairobi banyete gaiga asumucho bosongo banyogache alafu baadaye umanye ko banga imibango ya matanga tini komenta naende koruwa ndochenga imbura yachire sana naende boire nende go subscribe ase channel yeito ya Inka TV namba yabo twabikire gabo nyingotete gwikire familia namba ya Wilkista nere gabo subscribe like share story kabisa ikira abantu abange mojeta ne Bridget Kirubo.